Baengh orn ndorm taux yietc zungv mbuo mienh muoz-doic oc. Mangc gaax mbuo oix zipv taux dongh haaix dauh daaih daauh nzunc. First time visitor today, can you stand up? First time visitor? Anyone? First time? Maaih i ziex dauh oc. Thank you, thank you. First time. Mangc gaax jiex mingh, mv zeiz daauh nzunc mv baac nor yiem ganh norm jiu-baang daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nyei, souv jiez sin oc. Yiem ganh norm jiu-baang daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm. Mv maaih oc. O, maaih dauh oc. Maaih dauh ndiev maengx wuov, laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh daaih nziaauc. Laengz zingh. Gaax maaih haaix dauh nyei fai oc? Mv maaih nor, ndau wuov, yie gorngv joux laengz zingh nyei waac oc. Nor a'hnoi maaih camv laanh nyei daaih tengx jienv fioux mbuo nyei ndau Taux Luonx Zuonv parking lot la'haaix, aengx japv miev la'haaix, aengx mingh jun miev ndiev maengx. Yie mbuo se duqv zoux ziangx. Laengz zingh taux meih mbuo kuv gouv deix wuov zoux lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Aengx lengc jeiv laengz zingh wuov Hanh, Hanh ninh maaiz wuov ga'naaiv jaax-kaeqv lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc gengh laengz zingh ninh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov Hanh oc. Meih mbuo yietc zungv daaih tengx jienv zoux gong. Laengz zingh zouv hnaangx nyei gengh yie mbuo duqv nyanc beuv nzuonx mingh ga'sie zungx nzengc. O, yie gorngv mbuox mbuo tengx yie nor, mbuo gengh daaih duqv camv laanh nyei oc. Laengz zingh. Mv maaih ni oc, nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih fu-sux Ziouv ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maaih deix yaac maiv haih daaih weic ninh mbuo maaih baengc yiem biauv, maaih deix yiem morz, maaih deix mingh dieh norm deic-bung nziaauc yaac maaih. Tov Ziouv ziux goux yaac caux dongh yiem bun mbuo maaih baengh orn mingh, maaih baengh orn nzuonx. Laengz zingh Ziouv oc. Mv gunv yie mbuo ih ndorm maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix ceng Ziouv. Ziouv ceix mbuo dongh yiem bun yie mbuo caux yietc zungv mienh muoz-doic yaac duqv ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yaac ih ndorm aengx maaih yie mbuo jangc dorn dorh leiz-baaix weic ceng Ziouv naaiv da'hmz norm leiz-baaix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sing-qiex dorh nzung. Yaac aengx maaih yie mbuo jiu-baang naaiv Elder Vicky ninh aengx dorh kuv fienx daaih orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hoqc daaih longc yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc norm ziangh hoc mbuo jiez gorn yie mbuo dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, buatc mbuo yietc zungv mienh muoz gengh duqv zingh njang daaih oc. Mv dungx mbaaix weic yie mbuo naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, mbuo yaac ceng ninh hnangv oc, nduqc dauh hnangv. Ok, hnangv naaic nyei mbuo yietc zungv souv jiez sin maah, souv jiez sin daaih liuz caux yie mbuo yietc zungv dorh nzung oc. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn, maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih haaix camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Guangc dorh haaix dongh ei, dauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Dorh naanc nzaaux kouv zuqc ging-borqc, mbuo zungv maaih mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lungh zaangc Diex oix hnangv haaix nor dorh mbuo taux tin-dorngh. Mv baac nanv jienv Ziouv nyei mbuox, mbuo maiv dungx mangc naaiv mangc wuov. Taux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuo mbuo. Yiem tin-dorngh sueih haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei guoqv, maaih zeiv sueih mbuo la'guaih bieqc. Se gorngv meih nyei hnyouv mbungv mienh, oix zuqc zorc zaangc meih nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, ganh maiv dungx hnamv naaiv benx sung. Taux Tin-Hungh nyei qaqv ninh gengh haih tengx meih nzengc. Yiem tin-dorngh sueih haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Haiz gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yaac gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daaih. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maaih maaih haaix dauh haih zoux hnoi, Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv. Maiv gunv go yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh, yie gan Ziouv Yesu. Tin-Hungh dongh hnaangx mienh nyei gorn-nyuoqc, liuz ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en-zeix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz zeix en bun yie, yie yaac gemh maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maah tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Zueiz duqv oc mbuo. Deix mbuo zueiz jienv ih zanc mbuo dorh fongc horc nyei deix mbuo cuotv duqv oc. Haa^le^lu^yaa. Za'gengh junh zeiv mienh oc, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih junh zeiv mienh. Zanc norm ziouc mbuo laengz zingh oc, laengz zingh mbuo fongc horc mbuo nyei hnyouv, fongc horc nzung, fongc horc nyei nyungc bun Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv, ceng Tin-Hungh. Dongh yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc se maiv zeiz yie mbuo ganh nyei, yietc zungv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo, bun maengc yie mbuo ziangh, yie mbuo gengh a'hneiv laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie mbuo duqv ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv jienv, gapv zunv daaih ceng Ziouv, cai Ziouv, yietc zungv jiu-baang mienh muoz bieqc daaih dongh diuc hnyouv, longc yietc diuh qiex ceng Tin-Hungh. Yie mbuo gengh a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc yie mbuo fongc horc yie mbuo nyei zinh nyaanh dongh Tin-Hungh ceix daaih bun yie mbuo nyei, yie mbuo zorqv deix daaih fongc horc bun Ziouv, daaih bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang laanh laanh oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Daaih yie mbuo hnangv naaiv fongc horc dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, dorh jauv yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx mienh, yie gengh haih taaih ninh nyei mbuox baaux nzung ceng, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipv duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndaauv haic korv-lienh yie, hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqv, oix hoic yie yaac zingh ninh, gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv hmuangx buatc liuz gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh biaux duqv nduqc zuiz. Ninh hnoi-hnoi kouv jienv. yie yaac zipv ninh gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac. Zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ok, mv nzunc mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin daaih caux mbuo baaux wuov nqa'haav laai diuh nzung oc. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx. Mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gamh hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, dangh siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fienx juangc eix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh yie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunc kuv fienx bun mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv, corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Man, that was amazing. Amen. Hallelujah. Ninh mbuo baaux liuz nzung, haiz nyei hnyouv gauh kuh yiem deix aqv. Faaux naaiv daaih naaiv, nzengc-nzengc haiz sin zinx nyienz nyienz nyei oc. Mv baac nzunc ninh mbuo baaux liuz nzung haiz wuov mbuo nyei hnyouv gauh henh deix oc. Haiz siam gauh ndaauv deix dien. Mv baac ninh mbuo, mbuo aengx mbaix nzunc ba'zangv bun ninh mbuo oc, ninh mbuo dorh nzung longx haic. Da'faanh mbuo cuotv ga'nyiec mingh nor, mbuo jiu-baang gan jienv ninh mbuo nqa'haav nqaang mingh nor, haaix nyungc yaac biaux nzengc oc. Haaix nyungc sic torngv zuqc mbuo nyei jauv nor, ninh mbuo cenv nzengc oc. Mbuo haih gan ninh mbuo nyei. Amen. Yeah, that was amazing. Thank you guys. Appreciate you guys for leading worship. And, you know, we expect a lot more of you guys. Okay? So laengz zingh camv oc. Let me get these slides up, please. So, ih hnoi nyei hoc-dauh se weic haaix diuc mbuo maaih jiu-baang. So today's message is why we have the church. Some of you may know why we have a church or have an idea. Maaih deix mbuo hiuv nyei oc, weic haaix diuc mbuo maaih jiu-baang, fai mbuo maaih diqv dien hiuv taux, maybe aengx maaih gauh camv deix mv bei. Mv baac ih hnoi mbuo mangc gaax oc, maaih haaix nyungc siang nyei fai? Meih mbuo mv gaengh duqv haiz jiex weic haaix diuc mbuo maaih jiu-baang. So there might be a little bit something that you might not have heard before, why we have a church. But we're gonna learn about it. All right, there we go. So back at Mosaic, I had a conversation with a friend of mine. So I haven't seen him for a long time. But when he showed up to church, he saw me and he asked me, "How are things going with the church?" Yie maaih dauh doic nor, yie lauh deix mv duqv buatc aqv. Naaiv yiem wuov mbuo yiem Janx nyei church wuov. Ninh taux daaih ninh gorngv se, jiu-baang longx nyei fai? Hnangv haaix nor? And I told him, "Well, yeah, the church is doing well. We're doing good." Jiu-baang longx nyei. Mbuo nyei jiu-baang nyei mienh se maaih noic diev nyei. Weic haaix diuc? Mbuo buangh zuqc COVID. Mbuo buangh zuqc ndortv mbuo nyei leiz-baaix dorngh. So we, as a church family, strive through the pandemic. We were displaced from our church previously, but we persevered through those challenges. So I asked him, "How come I haven't seen you?" Yie naaic gaax ninh, weic haaix diuc yie laaic haic mv duqv buatc meih aqv? Yie buatc meih nyei maa, meih nyei die, meih nyei dorc, ninh mbuo daaih naaiv jiu-baang nyei, ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei. Mv baac weic haaix diuc mv buatc meih daaih? So I asked him, "I see your mom, I see your dad, I see your sister coming to church, but how come I haven't seen you?" His response was, "I don't need to go to church. I have my own relationship with God." Ninh dau yie oc, ninh gorngv se yie maiv zuqc mingh zoux leiz-baaix. Yie ganh caux Tin-Hungh jiu tong. Have you guys ever heard someone say this to you? Maybe even thought about it yourself? Meih mbuo haiz jiex nyei fai? Maaih deix mienh mbuox jiex meih mbuo nyei fai? So many people today believe that having faith is a private matter. It's personal. However, the early churches tell us a different story. They didn't just attend service. Ih jaax nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo se ganh nyungc nyei. Jiu tong naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc jiu, mbuo maaih jiu-baang, naaiv se maaih, maiv zeiz daaih zoux leiz-baaix hnangv oc. The Bible gives us a blueprint of the first church. Ging-Sou yaac gorngv njaaux taux mbuo hnangv haaix nor zoux jiu-baang yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang. So in Acts chapter 2, the Bible gives us example of how the early churches started. So back during the Roman Empire, the world was characterized by an epidemic of loneliness. However, we find an extreme difference, countercultural to the model of the church in Acts. Yiem Lomaa domh zingh nyei ziangh hoc, dauh dauh mienh kungx kaux ninh mbuo ganh nyei qaqv, ninh mbuo ganh nyei za'eix. Laanh maiv tengx laanh. Yie maaih nor, yie duqv longx. Meih mv maaih nor, meih ndortv buonv. Mv baac yiem naaiv Gong-Zoh da'nyeic zaang naaiv ninh gorngv taux maaih deix Janx zoux maiv doix naaiv Lomaa Janx zoux nyei eix leiz. So after the Holy Spirit descended, 3,000 strangers were transformed. And that immediate transformation, they began to live together, proving that the church was never intended to be a Sunday service model only, but a life-to-life and deeply committed community. Dongh Singx Lingh njiec liuz nyei ziangh hoc, maaih 3000 lengh Janx tiuv hnyouv nzengc. Liuz jiez gorn laanh caux laanh juangc dorngx yiem, laanh tengx laanh, zoux bun mbuo duqv buatc yaac duqv zuotc. Jiu-baang naaiv se maiv zeiz kungx gapv zunv daaih zoux naaiv yietc norm leiz-baaix, yietc norm yietv cietv hnangv. See, the church membership is not merely a social affiliation. It is an essential alignment of our lives with the unfinished work of Jesus Christ through five different pillars that we'll be taking a look at. Mbuo maaih jiu-baang, yaac maaih jiu-baang mienh. Naaiv yaac maiv zeiz gorngv mbuo benx norm jiu-baang hnangv. Jienv nyei se maaih biaa nyungc leiz. Ih hnoi mbuo mangc taux. So let us pray. Ziouv Tin-Hungh aac, yie se maiv maaih cong-mengh nyei mienh, mv baac meih nyei waac naaic se yiem meih nyei Ging-Sou, yiem meih daaih, bun yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo normh muangx, yaac haih porv mengh bun yie mbuo hiuv duqv zien weic haaix diuc yie mbuo maaih naaiv jiu-baang. Laengz zingh Ziouv, dengv Yesu mbuox. Amen. So I'll be reading from the book of Acts, chapter 2, verses 38 to 47. I'll be reading in Mien, and those of you that can read English, follow along. Bide dau, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, weic duqv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Tin-Hungh laengz naaiv deix ngaengc waac weic meih mbuo caux meih mbuo nyei fun-faqv, yaac weic yietc zungv yiem go nyei mienh, dongh Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, heuc daaih benx ninh nyei baeqc fingx wuov deix. Bide aengx gorngv waac camv nyei zoux zorng-zengx kuinx ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc njoux meih mbuo ganh biaux ndutv naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh oix zuqc dingc nyei zuiz. Mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih maiv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Gong-zoh mbuo zoux camv nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Zuangx mienh yaac gamh nziex haic. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maiv haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. So the first pillar is spiritual growth through the teaching and prayer. The first reason we have church membership is to ground our lives in shared truth and communal dependence on God. Da'yietv, mbuo maaih jiu-baang yaac maaih jiu-baang mienh se weic mbuo oix zuqc hoqc dorh zien leiz caux dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo kaux wuonv nyei gorn-ndoqv, yungz mbuo nyei lingh wuonh. See, the early churches did not begin with programs, but by devoting themselves steadfastly to the apostles' doctrines, which we now have in Scripture. Daauh ndaangc nyei jiu-baang wuov ninh mbuo gapv jienv daaih hoqc taux gong-zoh mbuo njaaux nyei waac hnangv. Dongh naaiv ih zanc Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc daaih zoux nziaaux fai daaih gapv zunv jatv jatv njiec njiec. Ninh mbuo daaih mangc jienv doqc Ging-Sou waac. So in Acts 2, verse 42, they devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. Gong-Zoh da'2 zaang 42 ninh gorngv oc, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. See, there is no such thing as a spirit-filled Christian who neglects the Word of God. True spiritual growth happens when we are rooted and grounded in the apostolic teaching alongside other brothers and sisters. Se gorngv maaih laanh mienh zipv liuz Singx Lingh nor, naaiv dauh mienh yaac maiv haih leih ndutv guangc doqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo oix zien nyei yungz lingh wuonh nor, maiv haih guangc gong-zoh njaaux mbuo nyei waac. Mbuo zuqc zanc-zanc caux jienv mbuo nyei gorx-youz, dorc caux muoc mbuo doqc Ging-Sou nyei waac. Furthermore, there's a concept of communal prayer as a source code for the community. It helps us to align our entire body toward God's power rather than our own. Jiex liuz naaiv oc, ninh mbuo yaac gapv zunv daaih daux gaux. Naaiv se gorn-ndoqv tengx taux yaac njaaux taux ninh mbuo nyei jiu-baang oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, maiv zeiz kaux ganh nyei qaqv. See, like our church in desperate times, we didn't have a church to call home. But we came together and we focused our prayers to God for something to happen. See, I knew individually that I couldn't do anything myself. But when we came together in prayer, this is what God gave us. He answered our prayer. This is our miracle, this church. Naaiv se Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh haic nyei sic, naaiv norm jiu-baang. Meih mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo mv maaih leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, mbuo gapv zunv daaih daux gaux. Yie ganh nduqc dauh mienh yie hiuv duqv yie maiv haih zoux jiex. Mv baac mbuo gapv zunv daaih, Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo cingx daaih duqv zueiz jienv naaiv ih hnoi. Lastly, we need to depend on the Word. See, in the chapters leading up to chapter 6 of Acts, the apostles were inundated with many different jobs. They were teaching, they were healing people, they were dealing with the government officials, they were dealing with all sorts of people problem. However, when we got to chapter 6, we saw that the apostles started to assign out those roles because they realized that they were neglecting the ministry, as stated in verse 2 of chapter 6. Se yiem Gong-Zoh da'6 zaang, gong-zoh mbuo nyei gong maaih camv nyungc nyei. Ninh mbuo zuqc njaaux mienh, ninh mbuo zuqc zorc baengc, ninh mbuo zuqc caux hungh jaa nyei mienh jiu tong, tengx dauh dauh mienh ninh mbuo maaih sic jiu tong. Mv baac gong-zoh mbuo hiuv duqv nyei, jienv jiex naaic, ninh mbuo zuqc njaaux douc waac. Gong-zoh mbuo ninh mbuo paaiv liuz gong cuotv mingh, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, yiem Gong-Zoh da'6 zaang da'4 yiemc, Yie mbuo ziouc haih longc nzengc hnyouv daux gaux, zunh Tin-Hungh nyei doz. In Acts chapter 6, verse 4, the leaders of the church prioritized the spiritual needs of the church. They said, We will give ourselves to continual prayer and to the ministry of the word. See, the apostles knew that it was important that the spiritual hunger was fed. They had to grow the people's spirit. So they devoted themselves to the teaching of the word. So spiritual growth is one of the pillars of the church. Mbuo maaih jiu-baang naaiv se weic jienv haic nyei taux mbuo zuqc yungz mbuo nyei lingh wuonh. The second pillar is koinonia. Koinonia is a Greek word for fellowship. But it's not just the fellowship that we think of. Da'nyeic se naaiv joux waac oc, naaiv Gikc waac, koinonia. Naaiv se gorngv taux jiu tong, mv baac maiv zeiz hnangv mbuo la'guaih gorngv yie hiuv meih, meih hiuv yie, mv zeiz hnangv naaic. Benx Giduc jiu-baang nyei mienh jiu tong koinonia naaiv, se hnangv zien yie qiemx zuqc meih, meih qiemx zuqc yie, meih tengx yie, yie tengx meih. Yie maaih a'hneiv nyei, meih yaac caux jienv yie njien-youh. Yie nzauh nyiemv, meih yaac caux jienv yie nzauh nyiemv. Naaiv se koinonia. So, membership provides access to koinonia. The Greek term signifies more than just knowing somebody or a coffee after church. It's a deep mutual investment in one another's lives, burdens, and victories. In the church, we move from merely just tolerating one another to genuinely needing each other. It's accountability, it's resilience in action. See, in Acts chapter 2, verse 46 to 47, it says that every day they continue to meet together in the temple courts. We think of this church as our temple courts. They broke bread in their homes, and they ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their numbers daily to those who were saved. Gong-Zoh 46, 47 gorngv oc, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guangc. So this is a radical fellowship. It transcends the rigid and social, ethnic, and economic divides of the time. It united the people. It brought the Jews, the Gentiles, the slaves, and the free into one family. Naaiv nyungc jiu tong, koinonia, ninh nyei eix leiz se maiv maaih jiex. maiv buatc jiex yiem naaiv Lomaa ziouv nyei ziangh hoc. Maiv gunv maaih mienh maaih mengh fai maiv maaih mengh, maaih zinh fai jomc, zoux nouh fai bungx nqoi mienh, ninh mbuo yietc zungv gapv zunv benx yietc norm biauv nyei hmuangv doic. True koinonia produces a level of accountability and resilience that not a single person isolated by themselves will be able to achieve. Zien jiu tong, koinonia, eix leiz se maaih jienv haic bun mbuo, laanh haih gunv laanh, laanh haih tengx laanh. Se gorngv mbuo ganh nduqc dauh mienh hnangv nor, maiv haih maaih naaiv nyungc eix leiz. And the third pillar, practical support and a radical generosity. Da'faam, fongc horc zinh nyaanh tengx laanh. A fundamental reason why we have the church is that we want to ensure that there is no needy person among us. The early believers practiced a voluntary and communal living, treating their material resources with radical detachment to meet the physical and emotional needs of their brothers and sisters. Jiu-baang jiez gorn weic zuqc Giduc mienh maiv oix maaih yietc dauh mienh ngorc fai qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh mbuo maiv nqemh juangc dorngx yiem, juangc zinh nyaanh, juangc ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Ninh mbuo maiv aapv gorngv naaiv se nyei, naaiv nyei buonc, weic ninh mbuo oix tengx ninh mbuo nyei gorx-youz. In verse 44 and 45, it says that all the believers were all together and they shared everything. They sold property and possessions to give to anyone who needed it. Gong-Zoh 44, 43 yiemc, ninh mbuo gorngv, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. In Acts chapter 4 also, in verses 34 to 35, it says, "There were no needy persons among them. Anything they had from time to time was distributed amongst all of them." Yiem Gong-Zoh 4 zaang 34, 35 yiemc, ninh mbuo gorngv, yiem naaiv guanh mienh maiv maaih haaix dauh caa haaix nyungc, weic zuqc haaix dauh maaih lingh ndeic, maaih biauv ziouc maaic mingh dorh nyaanh daaih jiu bun gong-zoh mbuo. There was a reason for this. There was a reason for the radical generosity of the Christian people at this time. In 2 Corinthians chapter 8, verses 14, it says that Paul teaches the goal of this generosity is to show equality, where your surplus will meet their need. Yiem 2 Ko^lin^to 8, 14, Baulo njaaux gorngv oc, mv baac ih zanc meih mbuo maaih camv nyei ziouc oix zuqc nzie jomc wuov deix. Taux meih mbuo maiv maaih nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih camv, ninh mbuo ziouc haih nzie bun meih mbuo. Hnangv naaic meih mbuo ziouc doix dangc. This equality and this sharing was not a mandated system, but it was a spirit-led expression of love to each other. By caring for one another, the church becomes a powerful witness to the world that is watching us, demonstrating a lifestyle that is different from the greed and disparity of the secular culture. Naaiv eix leiz se maiv zeiz aapv mienh zoux, mv baac Singx Lingh dorh mbuo, njaaux mbuo, cingx daaih haih hnamv jienv zoux. Jiu-baang hnangv naaiv hnamv mienh zoux se za'gengh peix fuc haic nyei bun mouz laanh mienh duqv buatc yaac duqv hiuv gorngv mbuo Giduc mienh maiv zuangv baamh gen nyei mienh. Church membership is a commitment to ensuring that no member of the family faces crisis alone. Hnangv naaiv, mbuo jiu-baang mienh nyei hnamv se maiv oix bun yietc dauh mbuo nyei hmuangv doic doh naanc, buangh zuqc kouv naanc fai ndortv naanc. And the fourth thing is the fulfillment of the Great Commission. Da'feix nyungc, Yesu paaiv daaih nyei gong. Anyone in here knows what the Great Commission is? Haaix dauh hiuv duqv nyei fai naaiv Yesu paaiv daaih nyei gong? You can raise your hand if you know. Okay, maybe we just don't remember. There's a few of us that know. But at the end of Matthew, after Jesus went to the cross and rose from the grave again, he gave this command to his disciples. It's in Matthew chapter 28, verses 19 to 20. He says, "Therefore, go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you." Yiem Matv^taai naaiv ninh gorngv Yesu paaiv nyei gong se dongh naaiv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv se Yesu paaiv daaih nyei gong aqv. See, after Jesus completed his work on the cross, he rose from the tomb and appeared to his disciples again for 40 days. Before he ascended to heaven, he told his disciples that they are to be his witnesses to all the earth in Acts chapter 1, verses 8. The church is the primary vehicle designed to carry the gospel to the ends of the earth. Yesu zoux ziangx ninh nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh aengx nangh daaih. Ninh caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem 40 hnoi, dongh Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh wuov norm ziangh hoc orqc, Yesu aengx mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv se yiem Gong-Zoh da'1 zaang da'8 yiemc. See, Jesus' unfinished work is to proclaim his message throughout the world. We are tasked to take up this mantle. Yesu zoux maiv taux nyei gong se dongh naaiv. Yesu nangh daaih nyei sin maiv caux mbuo yiem baamh gen aqv. Ninh cingx paaiv naaiv gong daaih bun mbuo jiu-baang tengx zoux zorng-zengx. As member of this body, we're responsible of bringing the message of salvation to an ever-widening circle. We start with our local communities, and then we reach out into the world. The church provides the vision and the strategy necessary to reach every tongue, every tribe, and we occupy ourselves with his business until he returns. Mbuo nyei jiu-baang nyei gong se dongh naaiv aqv. Mbuo oix zuqc zoux ninh nyei zorng-zengx, mbuox kuv fienx, tengx mienh jiex wuom nyei leiz, njaaux mienh zoux Yesu nyei sai-gorx, ceng mienh fai janx, mv gunv oc, yiem mbuo nyei nqa'haav faatv fai yiem gormx lungh ndiev, jiu-baang mienh oix zuqc zoux zorng-zengx. And the fifth pillar is the one body. It validates us. It gives us our identity that we are part of the one body. Da'hmz oc, naaiv se mbuo benx yietc norm sin. See, we need the church because biblical faith carries a corporate implication. There is no such thing as an isolated convert. Membership validates our identity as followers of the way, the Word, and it connects us to the one body of Christ. Mbuo maaih jiu-baang se weic sienx fim nyei eix leiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, mbuo bieqc Yesu nyei jiu-baang. Mbuo benx Giduc nyei yietc norm sin. Maiv haih gorngv ndoqc ndoqc nyei yiem. Mbuo maiv haih aapv jienv kaux ganh hnangv, mv baac zieqv duqv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc kaux Singx Lingh. Mbuo zieqv duqv mbuo camv laanh nyei mienh, mv baac mbuo benx Giduc nyei yietc norm sin. Lomaa 12 zaang da'5 yiemc gorngv aqv, fih hnangv nyei, mbuo mienh camv mv baac mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, dauh dauh ziouc gapv daaih benx yietc norm sin. Yietc dauh zoux sin nyei yietc nyungc. So to be truly converted means that we're moving from just a self-centered independence to a spiritual interdependence with one another. We're acknowledging that we who are many are one body in Christ. Romans chapter 12, verse 5, it says, "So in Christ we who are many are one body, and each member belongs to all the others." And then in 1 Corinthians chapter 12, verses 12 says that the body is a unit. Though it is composed of many parts, so it is with Christ. See, through baptism and the reception into the local assembly, we establish a new identity that provides accountability and protection, ensuring that we are no longer orphans, but we belong to the household of God. Mbuo sienx liuz Yesu, jiex liuz wuom nyei leiz, mbuo duqv tim bieqc naaiv norm hmuangv doic, Yesu nyei hmuangv doic, yaac maaih kaux nyei dorngx, bun mbuo hiuv duqv mbuo maiv zeiz guh hanh fu'jueiv, mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. So faith is not a private, personal matter. It is a public identification with the living body of Christ. Sienx fim nyei eix leiz se maiv zeiz nduqc dauh ganh hnangv, bingx jienv zoux, bingx jienv sienx. Bun mbuo porv mengh nyei bun mouz laanh mienh hiuv gorngv yie se benx Giduc nyei mienh. Yie maaih buonc yiem Giduc nyei sin. Yie se benx Yesu nyei naamh nyouz. See, when Saul, who became Paul later on, was persecuting the Christians, Jesus stopped him on the road. And Jesus identified himself as the church. See, Jesus asked Saul, he says, "Saul, Saul, why are you persecuting me?" Dongh Saulo maiv gaengh benx Baulo wuov norm ziangh hoc wuov, Yesu buangh ninh yiem wuov jauv-hlen. Ninh naaic gaax, Saulo aac, Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc bun yie? Se Yesu gorngv yie naaiv norm waac naaiv, ih zanc naaiv ninh beiv taux mbuo zuangx Giduc mienh. Weic Saulo zoux doqc yaac daix Giduc mienh. To touch a member of the church, someone to hurt you, if Paul was to persecute you, is to touch Christ Jesus himself. The body is all connected to the head. Se gorngv haaix dauh zoux doqc bun meih mbuo, zoux doqc bun Giduc mienh, Naaiv se zoux doqc Giduc Yesu. Weic zuqc mbuo caux Giduc benx yietc norm sin. So we are one body. See, the early churches added daily to their numbers, not because of clever marketing, making fun, putting ads out there on Facebook, telling people to come in, but because they had their life together. And it was different from what the world is telling them. When the day of Pentecost came, over 3,000 lives were changed and transformed. It says in verse 41 that those who accepted this message were baptized, and about 3,000 were added daily. So they were members, and they changed their lives, and they were different from the world around them. Naaiv dauh norm jiu-baang, ninh mbuo hnoi-hnoi maaih mienh tim bieqc ninh mbuo nyei jiu-baang. Weic ninh mbuo nyei eix leiz, weic Giduc mienh nyei eix leiz, caux baamh mienh nyei eix leiz maiv fih hnangv. Dongh wuov hnoi Pentecost, Singx Lingh bieqc liuz mienh maaih 3000 lengh janx caux jienv ninh mbuo bieqc juangc jiu-baang. Yiem Gong-Zoh 2 zaang 41 gorngv oc, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih maiv go 3000 dauh mienh tim bieqc Gong-Zoh mbuo nyei guanh. So it wasn't a marketing campaign. It was because the lives they lived were different. People saw those changes in their lives. Se maiv zeiz ninh mbuo mbuox mienh fai kaux nor oc, mbuo gorngv bun mienh gorngv se heuc daaih caux yie mbuo jiu-baang. Mv baac weic ninh mbuo mangc duqv hiuv mbuo nyei maengc maiv fih hnangv, caux baamh mienh nyei maengc naaic maiv fih hnangv. Mienh haih mangc duqv hiuv buatc mbuo tiuv ganh nyungc mi'aqv, mbuo goiv hnyouv mi'aqv, cingx daaih mienh hnoi-hnoi daaih caux ninh mbuo gapv jienv. So we have a church to grow in truth, to grow spiritually. We have to devote ourselves to the teaching and praying alongside with each other. So mbuo maaih naaiv jiu-baang, mbuo oix zuqc yungz lingh wuonh. Mbuo zuqc caux jienv gorx-youz mbuo daux gaux, caux doqc Ging-Sou. We have the church to experience a deep connection to supporting each other, to hold one another accountable. We have to move beyond just social acquaintances to a true koinonia and mutual support. Mbuo maaih jiu-baang se weic mbuo oix zuqc zanc-zanc jiu tong hnangv naaiv koinonia nor, laanh tengx laanh. Maiv zeiz hnangv la'guaih gorngv yie hiuv meih hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc za'gengh hnamv laanh. So we have a church so that we can fulfill the global mission, the Great Commission. We have to join together to help share the gospel to all nations as a part of the living body of Christ. Mbuo maaih jiu-baang se weic oix zuqc zoux Yesu paaiv daaih nyei gong bun mbuo. Mbuo zuqc zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. We have a church to establish you an identity within the body of Christ through formal commitment, through baptism. Mbuo maaih jiu-baang weic mbuo oix zuqc tengx dorh mienh daaih tim bieqc Yesu nyei yietc norm sin. We were never meant to fight through this life alone. When you profess that Jesus Christ is your Lord and Savior, you became a part of the family. You are not alone. You are no longer an orphan. You're a shareholder to God's kingdom. And you're called to join other believers to complete this work that God has prepared for you, to share the love of God which He has shown you. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se maiv zeiz bun mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei yiem hnangv. Meih sienx liuz Yesu, meih nyiemc Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih duqv tim bieqc benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei yietc norm sin. Meih maiv benx gu haan fu'jueiv aqv. Meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih caux jienv yietc zungv jiu-baang nyei mienh oix zuqc zoux Yesu paaiv daaih nyei gong. Meih oix zuqc mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Lastly, I'd like to leave you guys with this verse. Hebrews chapter 10, verse 24 to 25. It says, And let us consider how we may spur one another toward love and good deeds, not giving up meeting together. Nqa'haav laai yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Hipv^lu 10 zaang 24 mingh taux 25 yiemc. Ninh gorngv, Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih laanh tengx laanh, tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. So if you feel that your faith is just a personal relationship with God, how can you partake in all of these? How can you spur one person when you're just by yourself? How do you not give up meeting with one another? Hnangv naaiv meih caux Tin-Hungh ganh jiu tong nor, meih ndoqc ndoqc nyei, meih hnangv haaix nor haih zoux naaiv deix? Meih hnangv haaix nor haih caux haaix dauh jiu tong? Meih hnangv haaix nor haih buangh ninh mbuo? Ninh jaa-ndaangc jiez gorn jiu-baang wuov zanc wuov ninh oix mbuo benx yietc norm biauv, yietc norm hmuangv doic. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih jiu-baang. And this is the reason why we have the church. Because we're a family. We belong to God's kingdom. And if there's anyone out there that haven't found a home church yet, we would love for you to be a part of this church. Se gorngv meih mbuo mv gaengh maaih leiz-baaix dorngh mingh, mv gaengh maaih jiu-baang, yie mbuo yaac a'hneiv nyei zipv meih mbuo daaih caux yie mbuo. Bun mbuo daux gaux oc. Ziouv Yesu aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei Ging-Sou nyei waac, meih nyei gong-zoh mbuo nyei waac, bun yie mbuo hiuv taux yie mbuo jiu-baang naaic zuqc hnangv haaix nor zuotc. Yie mbuo zuqc zanc-zanc doqc Ging-Sou, zanc-zanc zuqc caux jienv gorx-youz mbuo daux gaux. Yie mbuo yaac zuqc maaih koinonia, jiu tong, laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh. Maaih ziex nyungc nyei Ziouv aac, yie mbuo caux se hoqc jienv mingh, yie mbuo nyei jiu-baang caux se mv gaengh hiuv nzengc. Mv baac tov Ziouv dorh jienv yie mbuo, njaaux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih mingh zunh meih nyei kuv fienx, haih mingh lorz mouz laanh mienh maiv gaengh sienx meih, haih bun ninh mbuo tim bieqc meih nyei biauv, tim benx meih nyei mienh, tim benx meih nyei sin. Yie mbuo zuqc longc meih nyei qaqv, yie mbuo zuqc kaux meih. Tov Ziouv bun qaqv, bun cong-mengh, dorh jauv njaaux yie mbuo. Yie hnangv naaiv tov dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.